Hello, hello, ripengrang mo, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona ripengrang, da·al ian kal·anirangni bilongin ga·sugen mo. Meghalaya versus Assam kal·angna gita am·enga, dikimna Assamni player-rang chat ka·emna aganata mo. Dikimna, hai, Meghalaya versus Assam kal·gen inemna one tap challenge kal·anggen, dikimna ian 4 versus 4 kal·na gita add ka·achim mo. Da·o ian sengaibo ripengrang, da·o start ka·atna bang·jaengjok. Da·ode ian angchi bakra X-War donga, Ninggrik donga, aro Boxing donga, aro Cast donga mo. Io ga·su ga·su player-rangsa da·oden start ka·bajokchim. Start ka·bobo mai rokom nibida Meghalayani player-rangde saksade Ninggrikde back ong·rikjok mo. Da·ode sakgittamsan jok, 3 versus 4 ga·akenjok mo. Meghalayande sakgittam, dikimna Assamnira sakbri mo. Assamni player sakbri nikna, Meghalayanide sakgittamsan jok ne. Oh, red number guatchingjok Cast FF-an, bapre. Ga·sujok mo. Dikimna da·ode, oh, ichiba, X-War ba, direct knock ka·jokkon. Da·ode saksasan sakgni dongkuenga. Maibani mo sakgnide no kill ra·jok, aiao. Boxing-kode gojok, maina cover melijajok mo. Ichira Assamnira sakbri, Meghalayanira, an·ching Meghalayanide sakgittamsan jok, da·ora sakgittam player mangmang Assamni player sakbriko amatna gita man·genma. Assamniba ian pro player-rasa ne. Assamni player-rangba nama namasa kal·enga. Aro bisongba on·chepa dongjamo. Oh, X-War ba headshot guatjok, da·oba tai. Sakgni kill ong·gnok bian mo, da·o saksasan jok. Dagimna saksakora sawa finish ka·gen. X-War finish ka·atgenma, ma ichi Cast ma mo. Cast FF ba donga, Movement King ba, ia Cast FF, Cast FF. Bian finish ka·atgnokkon. Wai, nangatjeng aji biaba. Wai, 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 wai. Oh, Cast finish ka·jok mo. Sakgni gni ong·jok kill. Deguna Cast sakgni, X-War sakgni. Deguna maibade Boxing-de 0 kill ong·kuenga mo. Mamo ong·ja, da·o Boxing ino try ka·enga. Maino on·tisa jini isuak dake guna nangai, bisongora sakbri jokana mo. Uaina mo one tap challenge. Ayo, Boxing-ko da·bo knock ka·jok mo. Jija tegichi guna gita try ka·chimkon. X-War-ko an·chingni niatenina. Oh, Cast-ko next ka·at man·jok mo. Mijol aitai nok Cast-kon. Wai, bisongon comeback ka·genma Assamni player-rangan ma Meghalayani player-rangan amgenma ma·sichengjok. Wai. Knock ka·jok X-War-koba mo. Mainanoba ramram man·chakna gita neng·a aro rakin practice try ka·na gita nangenga mo, gona gita nangenga name dakemina. Simsake kal·na gita nangenga, Assamni player-rang comeback ka·angjok mo. Squad versus squad sane iaba, Assamni player-rangba gil apsan ong·ja, aro angchibakba gil apsan ong·ja mo. Wow, X-War ba jump shot kal·atjok ga·supile. Ian gittamgipa round song·ejok da·ode mo. Oh, da·ba knock ka·taijokon X-War-an. Ga·sujok, Boxing, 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 Boxing-de changsaba headshot kal·a dongkujaenga. Oh, Cast ba down ka·jok Boxing-ni damage-ko. Mamo ong·ja, dagina da·o sakgni dongkuenga. Oh, saksasan jok. Saksasan jok mo, saksasan jok, ikode sawa kill man·chotgen, ma·sijaengjok mo. Sawa kill man·chotgenchim, kura. Boxing saksa man·chotjokon mo. Meghalayani player-rang da·ode round gnikode man·bajok, dakemina Assamni player-rangde round sasan man·kuenga mo, bisongde namba sakbrisa, aro bechaba pro player-rasa mo. Indiba angchibakba accuracy ga·sugiparangse ka·a, ian Boxing ba Movement baksa accuracy nama aro ichi Cast ba ga·sua mo. Cast da·bo knock ka·taijokon aro X-War ba accuracy tip-top. Bapre, Boxing ino Desert Eagle-chi ga·supile one tap mariatjok mo. Aro, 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 guatbo, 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 red number guattaibo. Wai, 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 Desert Eagle-chi gona try ka·chengchim mo, man·jaengjok. Degimna Meghalayani player-rangde namen simsake kal·batna gita nangenga. Ba, da·ba jump shot kal·atjok. Aro ba, aro ba, aro ba, aro iko sawa. Aro ga·sujokde inoba X-War-an ga·supile finish ka·jok. Oh. Jakpatokna gita sikajok mo, degimna Assamni player-rangko guatani gimin jakpatoke chonnikengani chanchinabe mo. Diba sakgittamsan jo, Meghalayani player-rangara sakgittamsan, uni giminsa sakgittam mangmangan dake round gittam man·bajok mo. Uni giminsa jakpatokatenga, kusi ong·chaka nigi guatna gita man·ode mo, angni squad-ni manderangan round gittam man·jok, aro ichi da·ba maiban knock ka·taijokon, X-War-an mo. Da·o Cast-ni channel ba donga, Boxing-ni channel ba donga, aro X-War-ni channel ba donga mo. Bisong sakgittamni link-ko on·atenga, description on·atenga anga. Ho! Boxing ga·supile headshot kal·atjok. Are, Boxing-koba direct one tap mo. Ramram ong·ja, Assamni player-rangba pro player-rasa. Mamo ong·ja, mamo ong·ja, mamo ong·ja, da·o inora sawa headshot kal·na gita man·gen. Cast ming X-War tangkuenga mo. Boxing-kode knock ka·jok. Oh, Cast-ni finish ka·chotjok. Desert Eagle-chi one tap mariatjok mo simply. Bapre ba, round bri. Ga·suenga da·ning dakpile mo ga·suenga. Ga·suenga, ga·suenga, ayao. X-War-kode direct knock ka·jokde. Oh, Cast-ni deba jump shot kal·atskajok. Cast-ni ga·sujok. Aya, Boxing-koba direct knock. Bisongba comeback ka·na am·engakonde. Comeback ka·na man·a man·jamaino. Are bhai sahab, bapre. Mosa Khasni inoba one tap mariatjokde saksa player-koba, da·o sakgnisanjok. Gnigipa player-koba joljol headshot kal·ataimo M187-chi. Hai, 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 Khas sakbriko da·o watna gita man·genma? S Niplik watna man·genma? Khas FF, Khas FF. Khas, I am Khas JR rakison dokon da·ode. Wai, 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 movement baksa kal·akpile gona gita try ka·engachim. Indiba man·jajokmo. Assamni player-rangan headshot kal·emina man·angaijok. Sakgni player-ko down ka·atachim. One tap ong·ani gimin no revive mo. No revive, Boxing-ko da·oba down ka·jok. No revive ne. One tap challenge ong·ode, no revive ka·nabe, na·songba mo, aro skill rakako ra·nabe, bisongba skill rakako ra·bajakon Assamni player-rangba. Changgni kal·ane, changsakba kal·gipakode MS Gaming upload ka·atenga, na·song bichiko nina gita man·gen ne. MS Gaming upload ka·atengmo. Changsakba kal·ode sakbri sakbri mande tiken kal·a. MS Gaming record ka·akon anga record ka·ja, changsakbakode da·osa ian record ka·emo. Skanggipa match-ko nina sikode MS Gaming-ni YouTube channel-ko niatebo na·song. Ayo, da·oba bisongon comeback ka·jokmo, round gittamde comeback ka·jok, Assamni player-rangba ramram ong·ja headshot-rara gongaimo. Haida mande tika ong·ode comeback ka·na gita chance man·ama man·jawachimma, an·ching Meghalaya-chijokni mande tikjokro, bapre, gloo galpilgijasa movement-chi, chila change ka·e goachim jeba, expert-ko down ka·angjokmo. Da·ode Khasming Boxing dongsoenga. Bisongo guata man·gen man·joma ayo. Da·oba Khas saksasanjok. Khas saksan ong·taengjokmo. Bisong comeback ka·ai nokko anga chanchia Khasba sakbriko guatna man·jajok iamo. Haida man·a erok mairok. Da·side sakgniko ririm ririm ga·suble headshot kal·aiaming biaba. Wow, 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 movement-rangba tik dongamo, na·song nigiparang mairokkom ong·e nika. Angaba Meghalaya-ni player-rangkoba ramramari player-kode select ka·jamo, accuracy baksa movement namgiparangko aro squad-o one tap kal·na changgiparangkosa add ka·a. Select ka·echamo. Ian Khasde Will Blood guild-ni ong·a, Chuniani guild mo. Aro ichira XOR Gopi Gaming-ni guild-nisa. Superstar guild-nide ian maibasan ne. Boxing-san, ayam maibakba Mister Chisan-gipamo. Boxing-sa uade. Ian maibara XOR ong·jok. Overspeed guild-nisamo. Bisong comeback ka·angjok round 4, round 4. Ayao. Da·ora score-de same to same ong·jokmo. Da·ode Assamni player-rang score-ko up ong·agenma, Meghalayani player-rangan score up ong·genma ma·sienga, ayao. Wall-ko chi rikumitak. रुको ज़रा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का। Wall-ko chi rikumitak gita hajokmo, rikumitaja gita hajok. Kemat kemat takai gimaya direct. Comeback ka·aia bisongan Assamni player-rangan. Indiba ichi Khas direct knock ka·jokon da·ode. Bisongan round 5 ong·sekjok. Acha, Meghalayani player-rangara comeback ka·kugenma da·o. Ma ka·jawamamo. Jeba amkan angade record ka·giminko upload ka·atenga. Ramram ong·ja, na·songara bana chakengachim Assam nama, Meghalaya nama, sawa sawa Assamni player-rang niengachim angni video-ko. Love from Assam, love from Meghalaya, love from Khasi Hills, love from dakan dakan imna comment ka·atbomo. Angaba ma·sina gita sika, banonirang na·song angni video-ko niengachim. Aro changgipa ripeng dakgipa video-rangko ra·batenga gita jotton daken. Khas ebe ga·supile non jump shot kal·angtaijokmo. Comeback ka·bo, comeback ka·bo, Meghalayani player-rang, anga jakpa dokatbagen da·oba, mo. Sakgnisanjokba, hai, name gorombo, name gorombo, name gorombo. Anga an·tangde Meghalayanan chakenga na·ning mo. An·tangde Meghalayani hejokona. Assamna chakode kam ong·joa. Angni player-rang changgipin ong·jode. Name guatjomo, angni squad-sa angni player-rang ong·ja, angni player-rang ka·kaimo angni squad ong·ode. Da·o saksasanjok. Ekora sawa finish ka·gen, Khas ebe ino. Gona gita time dongenga. Khas-ni finish ka·na gita try ka·engamo. O, Khas rikaenga. Ayo, Khaskode one tap kal·atokde. Da·ode, XOR hanjok. XOR finish ka·genma? Finish ka·na man·ai nok, bere zone chisamo. Pongsa guatbo, pongsa, pongsa, body shot guatai. O, namjok sala comeback ka·jokmo. Jakpa dokataina da·ode an·chingde. Bilongjok, mitela. Bajurang mosarang na·song sakgittam mangmang dakpile Assamni player-rangko gue mona comeback ka·chijokmo. Aro da·side round 4-na joljol an·ching Meghalayani player-rangan ra·bachim. Degimina Assamni player-rangba round 5-na joljol comeback ka·skaiamo. Da·ode round 5-koba ian score up ong·angtaijokmo, bisong round 5 soksegaming jeba da·ora Meghalayani player-rang round 5-na comeback ka·bajok. Degimina da·ode mairokom gen Boxing ino dakgrikengamo, saksakode bien gue donajokon. Ho, one tap guatjok. Gloo-de galahachimkon, jeba gloo galoba Boxing-ni guan skang ong·aijokmo, gloo-de ja·man chakangjok, degimina gloo-de ga·akangaming, degiba guaijok, hacker dake nikaijokmo. O, saksa down ka·taijok da·obatai. Chanchie da·o saksasanjokkon. Round 6 man·angode, namai nokmangmo. Chanchie nibo ripengrang, Meghalayani player-rangba sakgittamsaan. Aro ichi Assamni player-rangko niatbo. Pro player-rasamo, direct, direct headshot kal·giparasa chela, chelani one tap guataia. Ukon round 5 man·jok, aro da·o round 6-ona sawa man·agen. Meghalayani player man·agen, ukon anga chanchia. Sawa finish ka·gen ukora. Sawa, sawa kill a·gen, sawa kill a·gen, hai, XOR, XOR, rat game, XOR, XOR, ayo, jump shot guachim sija. Aya. Ga·akjok X4-de, sawa kill ra·gen okure. Au, kasa finish ka·daijokmo. Namjok. Good. Very dangerous player-rasamo, ga·sukgiparasa io X4, X4, X4. Da·o round 6 ong·aha, Meghalayani player-rangan. Meghalayani player-rang round 6 ong·jokmo. Angni squad-ni manderang guatengjok. Sakgittam mangmang sakbriko kal·enga nibo ramram player-rang chungba. Wai, ayo, jamsot manisa namaijok. X4-kode gunakna nisoengjokchim. Solo nangko Meghalayani player-ko headshot kal·gen nangko nime wagam chukmi jelpil nisoengachimkonmo. Indiba X4-sa jamsot kal·achikajok. Acha namjok, miteljok bro. X4, ayo. Nibo, sakbri player-ko Meghalayani player sakgittam mangmang guatjokmo. Chanchi nibo one tap-rarasoba. Aro chiba changa changasamo. Na·song changgipin open dake state versus ba ong·jaode state versus ra·bana gita man·jaoba indake 4 versus 4 custom mo, song versus song ba area versus area ong·oba anga ra·bataigen aro guild versus guild chingari kal·rongenga aro 1 versus 1 gameplay-koba ra·barongenga. Na·song channel-ko namnikenchimode nina sikenchimode subscribe ka·e donbomo. Jemangani iano video-ko niachim, mitela sakantikon, bye bye.